Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama ulôn tuan Khadijah binti Sulaiman, tempat tinggal Desa Blang Poro. Man lôn tuan tanyong bak ayah masalah ileumèe fiqah, ileumèe tauhid, ileumèe tasawuf nyang peureulèe nyan. Jadi, meuseu tanyoe ka tateupeue ileumèe tasawuf, ileumèe fiqah, ileumèe tauhid. Jadi, hana ta-amalkan. Nyang keudua, ya, kadang hana tateupeue. Tameuseuti na, taboh sapo, taboh sabon, peue bèrèh. Tapike tanyoe ka suci, ka gleh. Nah, nyang keulhèe, ya, iman, Islam, tauhid, makrifat. Tanda ka na nyan bak tanyoe, kiban tanda ka tanda droe, ya. Nyang keupeuet, lôn mohon bak ayah, Bapak Keuchik gampông lôn, Desa Blang Poro, gobnyan keuadaan kureueng seuhat, di rumoh sakét Fauziah di Bireuen. Teuma lôn mohon, lôn yue lakèe doa bak ayah, supaya gobnyan beubagaih meuteumé ubat bak Allah Taala. Nyoe hana gobnyan lôn sidroe ayah lôn jak keunoe. Meunyoe na gobnyan ban lôn peugah na ngon lôn. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah ileumèe tauhid, fiqah, tasawuf. Untuk tateupeue droe watèe ka beutôi-beutôi ka bèrèh, nyan payah tajak bak gurèe tanyoe. Hai mangat, mangat tateupeue. Lagèe ureueng jak bak dokto, nyoe lôn peue ka seuhat. Hana teu'oh rasa keudroe teuh seuhat, peue ka puléh. Nyan payah yue alèh bak dokto nyoe. Meunyoe han muphom buet droe teuh ka trok batas ka puléh. Meunan cit ileumèe peureulèe. Ha, ileumèe peureulèe, meunyoe tauhid, nyang ka geupeugah laju mangat mudah, nyang keu itikeuet 50 peue nyang wajéb-wajéb watèe geupeurunoe tauhid keunan. Nyang wujud qidam sampoe sifeuet Nabi, toh nyang wajéb bak Nabi, toh nyang harôh, toh nyang mustahil. Óh lheueh nyan teuntang keuturonan-keuturonan Nabi nyang ka lheueh peurunoe nyang biasa nyang ka geupeugah standar, nyan ka geupeumudah nyan keu geutanyoe mangat tateu'oh. Cuma meunyoe ileumèe fiqah, peue nyang wajéb geupeu'uyue bak geutanyoe, nyang wajéb-wajéb, nyan mandum beuseb ileumèe. Itu seumbahyang, nyan ileumèe teuntang seumbahyang, untuk sah seumbahyang, bèk bateue seumbahyang, ban pakiban cara beuteurimong seumbahyang nyan. Nyan guna ileumèe mandum. Ha, teuntang syarat seumbahyang, rukon seumbahyang, meuseu bak seumbahyang nyan wajéb suci, nyan meutateu'oh ileumèe meusuci. Ha, beusuci pakaian, beusuci tuboh. Ha, nyan meunoe ileumèe meusuci, nyan wajéb. Ha, kiban cara meunyoe nyang meunajih tapeusuci, beusuci, nyan cara-cara nyan wajéb tameurunoe. Ha, pokok jih peue mantong nyang wajéb peubuet, wajéb beuna ileumèe. Ha, óh lheueh nyan peue nyang ka tapeubuet, peubuet nyang tapeubuet nyan beuna ileumèe teuntang haleue hareuem jih. Peurtama, nyang wajéb peubuet nyan wajéb beuna ileumèe. Nyang keudua, peue nyang tapeubuet, kon buet wajéb tapeubuet, tapi ka tapeubuet, nyan wajéb beuna ileumèe teuntang haleue hareuem jih, sah jih ngon hana sah jih. Nyan ka peureulèe keu ureueng nyang peubuet. Ha, lagèe tapeugah biasa jih. Watèe ka tatamong geutanyoe lam useuha meukat, beuna ileumèe haleue hareuem bak meukat, beuna ileumèe teuntang sah batal bak meukat. Oh, tajak meuneuheun, bak meuneuheun nyan lagèe nyan cit kiban cara bèk lôn tapeubuet hareuem di sinan. Ha, maka beuna ileumèe haleue hareuem. Karena meunyoe cit tapeubuet teuh inan na teujadi meukat bloe peubloe, nyan beuna ileumèe teuntang bloe peubloe. Nyan ileumèe nyan mita. Untuk tapastikan meunoe haleue nyang tapeubuet nyan haleue, pasti beutateupeue. Nyang bèk meunoe tapeubuet, pokok jih ka tapeubuet aju. Teuma nyang buet peubuet nyan haleue. Hom, pokok jih ka peubuet aju. Haleue tan tateupeue, hareuem tan tateupeue. Nyan nyang hanjeuet meunan. Ha, meusti tanyong. Nyoe ka lôn jak u blang. Kiban cara peubuet blang, meunoe, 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 meunoe. Ha, Pun na haleue ata nyan, oh, malée haleue ata nyan, haleue maham tateupeue. Bèk meunan, pun tateupeue tadi. Nyoe haleue meunoe. Nyoe meunoe hareuem. Jadi nyan nyang beutateu'oh. Peurtama, ata nyang wajéb peubuet, nyan wajéb beuna ileumèe bak agama di sinan teuntang haleue hareuem jih, sah hana sah jih. Óh lheueh nyan na sesuatu nyang hana wajéb dasar jih. Tapi tanyoe ka tapeubuet-buet sesuatu, nyan beutateupeue teuntang ileumèe haleue hareuem jih. Ha, bèk sumpat, bèk tanyoe teujeubak dalam haram tanpa tateupeue hareuem. Sehingga hana tateupeue ka beudosa teuk uroe akhirat. Tapike tanyoe hana peue-peue ata nyan. Padahai kon hana peue-peue, hana tateupeue peue-peue. Ha, nyan ileumèe nyan beuna. Meunan cit meunyangkot ngon akhlak. Nyan beuna ileumèe, han sép ngon tanyoe seumayang toh. Ha, dengki hareuem, tanyoe beuna ileumèe teuntang dengki. Meunyoe kira-kira barô puléh dengki, payah beuluwah ileumèe untuk tanyoe peuubat. Nyan ileumèe peuubat dengki juga beuna, supaya dengki nyan bèk na. Meunan cit peunyakét-peunyakét akhlak nyang laén. Karena dosa até nyoe saban lagèe dosa lahé jih. Tanyoe taduek keudroe teuh, tapeugah haba tan sapeue tan, tapi dosa meutamah aju. Pakon? Dosa ha. Tanyoe brôk sangka keu gob. Ban ta-eu gob, ijak, jak tamong lam rumoh ureueng, kan tasangka nyan nyang ceumeucue. Ha, ka brôk sangka, padahai nyan jamé kadang. Ha, meunan cit peue-peue laén nyang berkaitan dengan penyakit batin. Nyang beuna ileumèe, ya, ata nyan geubahas lam ileumèe tasawuf. Cuma uroe nyoe tanyoe meunoe salah. Mita ileumèe watèe meujameun mulai peumanyak sagai. Nyoe uroe nyoe nyang bahaya uroe nyoe. Takalon nyang na mita ileumèe watèe ubeut. Noe Quran, noe seumayang. Ha, nyang mita ileumèe. Ata nyang sekedar-sekedar nyan. Begitu aneuk miet, kadang-kadang nyang le uroe nyoe, begitu tamat SMA atau tamat SMP, nyan ka meurawa-rawa bak jalan. Padahai cukup jai ileumèe nyang gohlom na, padahai peureulèe. Nyoe nyang cukup bahaya uroe nyoe. Dah hana saboh buet pih. Nah, uroe nyoe pakriban cara. Bèk sampai aneuk geutanyoe hana ileumèe. Nyan beudosa ureueng chik, meunyoe na aneuk lagèe nyan. Geubiarkan iwét-iwét masa boh nyan, jih ileumèe peureulèe in gohlom glah, teutapi hana geuyue untuk mita ileumèe, nyan nyoe kheueh nyang singoh uroe akhirat jeuet keu peunyeubab. Droe teuh kadang hana beudosa, tapi dosa aneuk tuwoe keu ureueng. Hai, pakon meudosa jih? Karena hana tabiarkan jih, hana tayue jih bak keubaikan, bak nyang wajéb nyang neuyue lé Allah, dan tabiarkan jih lagèe nyan. Sabab roh salah seumiké. Salah seumiké meunoe, asai geutanyoe seumayang ka bèrèh. Seumayang saboh masalah jih. Tapi meunyangkot ngon ileumèe tauhid, meunyangkot ngon ileumèe akhlak, nyang wajéb-wajéb nyan, nyan saboh masalah teuk. Nyan payah jak jok beuyak beuet. Meunyoe sayang, meunyoe na rasa sayang keu aneuk, bèk singoh jih meunyeusai. Kadang kon watèe maté meunyeusai, watèe tuha pih meunyeusai di ureueng chik lagèe nyan. Meunyoe jih tuha teungoh sadar, barô teuingat ureueng chik lôn hana geupeureumeun lôn nyoe. Beuh sidroe. Ha, hai dudoe peugah meunoe sibatak kah katem jameun, kon deh keuneuk paksa, nyan deh dudoe. Cuma deh keuneuk ulôn batak keuneuk paksa, deh ka sadar. Meunyoe jameun dilawan tu. Oleh nyan, hai sama-sama tameudoa, keu soe nyang wasiet meudoa keu geutanyoe. Ha, taniet tameudoa deungon beureukat zikir-zikir nyoe beutrok kasat ureueng nyang lakèe meudoa keu geutanyoe. Cuman na tapeubuet ladôm na ureueng. Hai peugah bunoe, lôn seumayang na, tapi hana sah, geubeusuci na, teutapi hana suci. Meunyoe geutanyoe ka tapeumeurunoe, makna meurunoe nyan kheueh ukoran beujeuet. Watèe suci ka tateupeue ka suci, meunyoe gohlom suci, tateupeue gohlom suci. Bèk meunan tanyoe tajak tameuratéb, tasôk leuko, meuleuko meunajih. Pakèk curuban, curuban meunajih. Pakon meunajih? Karena han tatu'oh beusuci. Eungkôt tacok ilat ôt haleue, atau tabloe ngon péng haleue. Karena han tatu'oh beusuci jih tatagun, jih meunajih. Watèe teupajoh, kon hareuta gob, hareuta droe, teutapi teutap pajoh hareuem. Pakon? Karena tapajoh najih. Karena han tatu'oh beusuci na, nyan ileumèe meusuci nyang beuna. Peulom tanyoe ureueng inong, si ureueng seumeurah. Tarah bajèe, tarah rumoh, tarah nyoe, tarah jéh. Hah? Nyan bèk teuk na curuban apui, geumeuratéb tèk lom. Ateueh ulèe keuneuk jih. Pakon, ma i rumoh neudong beusuci pakaian. Ha. Meunan cit meusuci bak hadas rayeuk, hadas nyang ubit beupah. Ha, trok bak dubur tanyoe watèe tamanoe hadas rayeuk nyan beugeujurat. Ha, beutrok ie keunan, nyan payah meurunoe. Kadang watèe tasurah, jeuet peugah that kadang. Hai watèe tapeugah meunoe, kadang gasa, lôn malèe. Nyan lubo-lubo keu karah, kan hana mangat aba, meuhana soe peugah teuh, meuhana saat ureueng jih. Kan? Adoh hana teupeu, tapeugah dubur, putra lé dubur nyan. Ha, adoh peugah, tapeugah meudeh, tapeugah gasa. Jadi kadang-kadang payah peujeulaih laju. Tapeujeulaih tapeugah. Ha, jeulaih supaya nyan peutrok ie, trok bak keunan. Meunan cit meusuci dari najis. Ha, juga beulagèe wajéb bak meusuci dari najis, watèe lheueh tajak, tabuang dan bukon tajak bak WC rayeuk. Ha, kiban baru suci. Suci darah èk nyan, payah meurunoe cit, bèk dia tu èk na meusuci dan hai rhah na suci hana. Ha? Ha, keuneuk leubuet pada tuléh seumayang idéh paih, tapi ka na jih hana suci. Ya, bunoe watèe tabeuh adak, bukon tajak u mall rayeuk. Hana makna cit sah tueng seumayang, karena mantong najis. Ha, bunoe nyan trok keunan payah meurunoe. Nah, nyoe tanyoe ureueng inong pih kadang leupah geuh, leupah geuh cit. Nyang jeuet tapeugah haba beujeulaih-jeulaih, tapi leubeh gurèe inong teuh. Kan? Atau watèe hana ureueng agam taseumbayang. Taduek meunoe bak malèe-malèe. Hana teupeu-teupeu teumalèe seumayang. Jadi Nabi geutam, meunyoe bak ileumèe hanjeuet mah. Hai na ureueng inong sahabat Nabi keuneuk teumanyong bak Nabi, han jeuet malèe. Peureulèe-peureulèe geutanyoe pih malèe, dudoe bak Nabi. Bak ileumèe hanjeuet malèe. Jadi nyang kon, bak ileumèe malèe, bak peue laén tan malèe. Bak dageueng teugob cot lidah-lidah, leupah geutanyoe. Tapi bak mita ileumèe, malèe pih han kutijeuet. Nyoe keuneuk leubuet teuntèe lam akhirat pun meunan cit. Meunyoe malèe bak keubaikan, berarti malèe tamong syeuruga. Meunyoe beuhe bak keujahatan, berarti beuhe tamong neuraka. Man trok keu di uroe akhirat lagèe nyan cit. Hana tem tamong syeuruga malèe teuh. Tamong syeuruga, malèe. Malèe tamong syeuruga. Kiban cit tamong neuraka anda. Hana malèe.